City, Tamenglong Zone, Town Area swna sei hei tuina bammei khou, sei khou lou guay support swmei guay, Youth President swna bammei, 30 member churches tuang zan Youth President swna bammei guay na ta, akhatni sei committee team kakhat sw bammei guay na ta, Emmanuel Baptist Church tuang youth, akhatni church tuang leaders na bammei pastor guay, zan ni guay kani e, na salou ni e. Asei kamei tuang tani khou, sut kamei tani mi tuang pari pang khou ni lou khang lu, kumna kamei sa ni khang lu, kumna lana thu e. Nang kaluan meeting khou tei support sw si e, tiki support sw ni bam lu tu bam tina. Ni bam na sa e, ni bam the, sa ni e. Ram kani khang the, sa the. Kumna na, ni khou, tingkum pathum. Aniu RBC Tamenglong Zone tuang Youth Committee members kamei, members mei guay ni tremendous contribution lou kamei, rela guay ta, Poubauhmei Jisu Khrista ta thu kumei ni, aniu tuang taanv guay khou tu se mei se bo, ma sa ni e. Hei khou tuang pum ding kai khou, aniu tuang council khou, Rongmei tuang zat ni akai swna, Nagamei khou rana, Tamenglong khou rana khou, kikandi katin tau khou ni tuang zat ni hei lungning ta bam tuang nai e. Rasa ta na Christian ni tuang swna, ling tuang ni tuang ding kata na, mi tuang Tamenglong Zone khou na, lung ta bammei tuang pum ding ni tuang youth tuang leaders na bam ni e. Khatni Christian sw ta bammei hei Ravguangc tuang zauzian e twna lungning sa e. Aniu tuang Tamenglong Zone khou bammei tuang sw guan guay na hei, how ta bammei, thay ta bammei rana ni the. Internet rui si, latrik sw ta la si, Ravguangc tuang zauzian na aniu si, na sa bammei, sw khat ni the. How nimei, ta nimei, sw nimei, kha nimei, pan sw tuan ra ni lo, nang khang ni lo sw lo. Aniu bammei hei, Ravguangc tuang zauzian e, sw e. Mei sa ke aniu, Christian na, rasa sw na Christian sw e, mei sa ke aniu maansei sw e. Sa lo na khat sw e khou, pan pan khou, tu tha la na aniu mei ganv khou. Mi tuang temptations khatni mi tuang shortcomings hei ai na mi tuang na. Ravguangc tuang zauzian, Ravguangc tuang pau. Mi tuang paan khou, mi tuang paan khou, na liam lou na, mi tuang zing khou ta sui bam tu e. Sui bam tu ni the. Aniu Christian sw ni hei, normalize sw Christian sw the. Kalam tu swna, aniu sw guan guay kha, generation Christian na kai kai kha. Apu king khrui, apou king khrui na, second, third generation sw kai khou tei. Rasa tangmei tuang, pi tang lana, pi lana, sma. Sw rui sw tei tuang. Rasa. The na aniu guang ni khou tei, hei tuang conversion tei aniu khou nai khe tuang. Aniu tuang society khou, aniu tuang kin ni tuang generation khou, Christian swmei ni hei, aniu tuang first generation na the, sai khou. Sini ga ni aniu tuang zat ni hei Christian swmei ni khou ha kha thi khou hei. Mi khou ta sei ni na swmei sw guan swmei ki khou hei, Christian swmei khou thei khou hei. Aniu pupouc ki khou na, Christian conversion khou hei, kai ni the, conversion aniu khou. Pari ni the. Mi khou ta sei na sw Christian guang khou, lung riak khou tei lung thang ma khou, normalize swmei khou Christian sw the. Kum ni ta khou ta, kum ni sa ta khou ta, kum ni thau ta khou ta, kariak ni ra khou. Lu lat khou aniu hei swmei tuang, Paulmei tuang scripture na na, Paul thau ni thau, Sunday school thau ni thau. Kumna Paul bam ti mi za ni tha. Kasing khou, kasam kalam khou, latkaeng ni the khou, read between the lines, ni ra khou, latkaeng khou, meaning ta khou, ta ni khou, ta khou na, novel khou, aniu khou, aniu khou thai. Lifestyle khou ni Christian na lu thai. Tiki asai aniu, sai kata khat aniu ra khou. Katuang latkaeng khou thai sa khou, sa khou, ta ni khou ni. Ravguangc tuang latkaeng, tuang tiu ni, tuang Ravguangc tuang latkaeng khou. Tingsaengzaeng ni kamei, ni tuang zaeng ba, ni tuang bam. Nang Jisu Khrista, ta ni guay sw sa lou na, mi tuang kandih khou kai na, tingthau khou kai na, mi tuang Ravguangc sw lou na, na tu the, Poubauhmei. Mei Ravguangc nunc swmei sei hei RBCC bam, lun madaimei tuang swna, combined service hei Tamenglong town area tuang zone tuang swna Poubauhmei Ravguangc tuang e. Kumna kalumei guay khou sei hei Church Baptist Church khou tuang na, nang ta puan na diu khang, nang tei thei na diu khang, nang lun tei sa khou diu khang pi lou tei Ravguangc ni nang chun guay khou sw. Nang pu ai de Ravguangc ni swmei de, mi sa ke, nang tu mai na, asi a kalai khou ni chun guay sw thau, nang na, adan ting sa khou, sa lou, Poubauhmei Ravguangc ting lou. King lam guay mei nang guay ni nang ting khou nang lou. Nang tu ta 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 lou diu khang. Asei nang dui mei tuang pan khou si, mei tuang panty sa sa khou mei lou mei tuang lesson borrow sw diu khang, Ravguangc ni guay. Kahow na, sw pi sa, gatlou diu khang, zalou diu khang, mi bam kai khou Ravguangc Nazareth Jisu Khrista khou nang nai e. Amen. Mi Ravguangc kha ta sa khou, EBC mei group, Ephesians chapter 2 verse 10. EBC mei kanei group. Hei zaeng rui, aniu hei, aniu taanv khang chamdanvloumei, gaymei taanv tei taanv khang Ravguangc rui Khrista Jisu khou kasiamhloumei mei nunc e. Poubauhmei Jisu Khrista gay taanv taanv khang Ravguangc na kum nunc rui na aniu hei kasiamhloumei nunc e, tiitatloumei nunc e. Paul rui EBC nunc khou saloumei hei sa e khou. Aniu tuang swan panty. Lou tani tu rana. Talou tani tu rana. Piulou zau tani tu rana. Talou zau tani tu rana. Curiosity hei ni e. Mi tuang curiosity, pam ni tuang, talou zau ni tuang, salou zau ni ta, mi tuang lungning swn ta. Mei tuang rana ni hei, pam rana pam the thai na, zolou mei ni tuang ni sw mak ni hei ni. English proverb na so, curiosity kills the cat. Aniu hei, bumaengh tuang panty khou, paan panty khou, piu na sw. Pam lou ni rana, talou zau ni rana, kahilou zau ni rana, piulou zau ni rana, swlou zau ni rana, lasau rui si, hairstyle rui si, puan piu rui si, kheiliak rui si, tatmei tingthiak khou, samei tingthiak khou, tumei tingthiak rui si. Pam lou rui na, tu phau de, malou, patamei tu ni panty rui na. Tiki tei lungning khou, manmei thay khou, aning di ne, achun di ne, alungning di ne, mei nai, mei ru tu tu sa, anu panty ne, aning di ne, khou. Hei khou chun, tei khou tei khou tei, pa, khou mei tu chun ni tu, khou khou, thay khou, swlou khou, zau khou khou. Tiki pa chun tei ni, tat khou mei tu, zu, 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 pa, khou zu, zu na bam ni hei, aniu generation khou khou ni hei. Dilou hei, dilou tau, ta hei, ta, ta, sut nei bam ta. Ta kamei tuang generation ki na thu, aniu na sw kamei tuang thei hei, puipu pou, poupei, azau na thu, kaniw thi, thi, pui, thi, bam ta. Sw tu sw, alat bam ki, sw thei na thu hang hang bam tu ni sw tu pai. Mi khou tei aniu tuang tei katuang sw khou aniu leaders swmei nunc guay na, aniu pu ni pui swmei nunc, aniu poupei swmei nunc na, Christian khou lungc lungc tuang swmei tuang level khou tei aniu pop pop khat nunc na hei e swna Ravguangc tuang phay kang sw khou tei, puipu tuang tuang ni tuang phay kang sw khou tei bam ni e. Mi hei Ravguangc tiiloumei tuang ni tha sw ke ni tuna bam ni tha, sa tha ni e. Akhat rui na ni tha sw ni hei. Ravguangc rui na ni khang ni tha swlou ni swlou ni hei. Swlou ni tho, pualou ni tei tha tho, license ni ne. Twna, tiilou mak e. Aniu mi thau na thay e. Driving license tiilou ni hei. Gari thau na tei, pa khou khou sek koi koi thau thau ta si thau thau sa e. City lou bam si traffic rules nai e. Nsa ta ni mai, pai sa ta ni mai, car ni si mai, ticket ta aku ta pai na mai e. Mi tuang rules and regulation na pathai ta ni thau the twna qualify sw na tuang ni tha na tuang license the. Asei ni ring pa ta tuang ni tuang na tuang sw Mi khou hei, aniu hei, aniu tuang responsibility tuang tingthau swmei tuang freedom tuang pi bam e. Pumling khat tuang meeting khou pey bam ni, mei tuang society tuang nam tuang lat bam ni. Aram khou khou tuang ne, aram khou tui tuang ne, apai khou tuang ne, gu tuang na tun tan na, zat tan na, zat tan na, tuang tuang. Ravguangc tuang sacrifice na tu, ai Ravguangc na ta ni ne, ta ni ne, ai ta ni ne, tuang lungting ni kau na ni. John 8 tuang, na 6, John hei 8 tuang 6 tuang sa ga. Anau pou rui na nangniw ta tingthau swlou the thu nangniw kiu, tingthau kiu ra di the, twna John 3 tuang 36 tuang e. Mei sa ki Ravguangc Anau Jisu Khrista rui aniu tuang tingthau lou the. It comes with a price. Pa khang aniu khang theiloumei khang kiu, walou the. Price tuang sina khou ni the na. Hei khang tei kata kata ni lou the. Rom theology class tuang ni e. Poubauhmei Jisu Khrista, Ravguangc thu, aniu tuang pary khou pary ni ta ni thay ri lou di na, nang pa pa cross na khou khou lou de. Theology khat ni. Guay khou lou ri ni sw bam de, khou lou na sa bam de, khou lou na. Aniu thay, pui pu rui na, pui ta, thay na, pui pu ni. Anau pui hei, pui ta, pui ta, pui ta. Guay, phut lou mei, phut lou mei ba nai. Aniu na lou ni the na, khou mei ta khuan ni na ni. Khou lou ni bam. Tiki ni rui na, khou lou ni, khou lou ni ki, na, aniu ni lou ni tho. Zai khat na tu na, na, sa pi khat na, ti lou sa ne. Mei tuang sian kiu Christian swna, ravchaptatmei sw guan khat swna swna, mei tuang sian kiu pam ni tho. Kalau tu mei tuang sian kiu sw zan khou, aniu ta ni ni thau sw zan. Indian Constitution khou fundamental rights khou e, right to equality, right to freedom, azu hei na nai. Tiki aniu rui bam hei fundamental duties tw tu Constitution khat nai. Democratic Republic nation khat. Mi tu kumna aniu Christian tuang phum ni khou ni Christian tuang zan na. Christian tuang hei tha ni. Ten Commandments pa. Aniu responsibility pa na. Right, Peter 18 tuang 1 tuang 8 tuang screen ta. Nangniw ta nangniw pou khou rui, lamei tuang gaeng, gaeng loumei panty nunc lung khou. Mi khou tei, mi khou tei rui phou loumei, mi hei maan kanimei tani kasek rui khang e twmei nangniw thei. Mi hei khat bam gaymei, hiak suimei, lauziuna, kumhmei Jisu Khrista tuang kumhmei zay e. Aniu tuang Ravguangc rui na panty khou, Ravguangc tiiloumei tuang panty khou, tingthau sw tiilou ni na. Freedom of choice. Aniu lou e. Mi tuang tingthau kiu aniu piu na bam ni hei, Ravguangc rui na kahawmei tuang lungning khou ta piu bam, aniu thiammei khou bam khou. Tiki Ravguangc sa kahaw tei, aniu le zai, zai kum swmei khou, pa swn swmei khou tei, aniu kahaw tei aniu piu e. Ai youth camp sa bam e. Aniu sw guan kha. Prepare ni sw, khalai ni sw, weapons and tools. Mangkha kha ta sw na sw ni khou ni sw guan na. Tan tha tan tha tha ni sw guan na. Ki aniu ta piulou ni ta ni khou piulou bo tei khou nai. News sa na khou. Any political strike na ganv khou, any strike na ganv khou, any riots na ganv khou, zau kiu, sw guan sw nai khou the. Kauna sw nai the. Akha zat na, any development, any innovatives, news na khou sw guan na khou the. Hei ki thu, aniu hei Ravguangc tuang mi zuan khou, maansei tuang mi zuan khou, Ravguangc ni khou kum ta tiiloumei ni thau sa ni thu, swlou sw tei bam khang, thay thau khang, khan thau khang ni kum ta lou e. Mi tuang choices ni bam lou e tuang, aphuang niw khang, zau niw khang, sin thau khang, khan thau khang kum ta lou e the, aniu tuang bam swna, apu ta aniu ni khou mei khou ni tho. Ravguangc rui tiilou tuang ni thau sw tu, rights and duties tu. Piu khou tei, aniu bam thay, aniu kha bam, Ravguangc tuang ni sw khou khuay sw e, sa e. Thomas Henry Huxley, a philanthropist, botanist, pu rui na salou ni e. Man's worst difficulties begin when he is able to do as he likes, sa e. Maansei na tuang pumc tuang sian, pumc tuang kahaw twmei sw ta, kamei rui na, kani ta thamei, hei ta maansei tuang sian, pumc tuang kahaw twmei khou rei. Aniu na, atuang na, akai na, aram na, akai na, twna, kahaw ni thay. Guay na tuang maansei, zin khat tuang, la, zin la thay, mi na bam khou ni thay. Kumlou ni ding e, talou ni ding e, sw thay, mi thay. Mi tuang kai, mi tuang kai, mi tuang khang kai na. First Corinthians chapter 6, verse 12 na. Right, Corinthians tuang tu, nai tu na e. All things that are lawful unto me, but all things are not expedient. All things are lawful for me, but I will not be brought under the power of any. Paul rui na kagaeng swna salou khou ta, ramh guay na hei, riakdanv thu rana de, tiki gaeng nimei, gaeng lak nimei, taanc simei, taanc sinamei tei thu, mi khou tei aniu kha lak thay, mi tuang ngam tei aniu mi khang sw e salou khou ta. Asei James puan guay khou salou ni e. Christian freedom hei, aniu Christian swmei tuang ni tha swmei hei, political freedom tuang e. Law bam bam khou aniu Christian sw bam bam, aniu freedom sw bam bam. Nation khat tuang political freedom khat bam, laws, rules and regulations nai e, constitution nai e, law nai e. Mi khou tei, mi tuang lung khou tei aniu tha sw the bam e, law bam khou. Tiki aniu Christian sw ni tha swmei khou, mi sa twmei tha, mi tuang ni tha, tei, aniu tuang riakdanv rui na ni tha sw ta kai e. Mi tuang riakdanv khou tei, mi tuang lu tei, aniu rui ni tha sw na kai the, tiki sa twmei rui na se. Ai ta mak khe, ai mak khe tei tuang, bam makmei tuang, lu khe tei tuang, riakdanv khou tei, aniu rui ni tha sw ni tha. Aniu Christian sw de, pi Christian sw. Lord, Lord, pi Christian sw de. Ta, mi tuang scripture ni Paul, ta, Galatia tuang, sw ba. Chana thiu, nangniw ta tu ningsw khang kalou ni the, tiki ningswmei hei, nangniw pu rui kahawmei ta khang, adau, chamei swna tu sinsw riu, mi phaan tei zian rui nangniw khat khat swmei sw o, sw o. Nzianmei situation hei, aniu khou nzian kuk bammei hei, kalei tuang nzianmei, kalei tuang situation hei, Christian na katai sw bam kukmei. Nzian kukmei, nzian kuk sw na ni. Ki Christian khou ram nzian na ni bam ni khou, mi tuang nzian na situation ni bam tei ni kukmei. Aniu sw bam guay ta volunteerism khou, any work function khou sw bam guay ta di e. Ki ta na, ki ta na, ki ta na, ki ta na. Mi hei ni sai khou sa pe bam ta. Nzian na kaganv khou, Ravguangc rui nzian, nzian na kaganv khou, atuang khriti la khang, thu the la, swmei ganv khou, sa bam la khou, ta ni kha situation bam ni tha. Nzian khe sw bam ni tha. Ravguangc sa ni sa, lungning ni sa, Ravguangc nai. Akhat rui na, aniu Christian sw responsibilities nai ni khou. Paka bam khat na ye, bam khat na khou the. Romans chapter 5, verse 3. John, First John chapter 5, verse 3 ta. For this is the love of God, that we keep His commandments, and His commandments are not grievous. Ravguangc nzian tei aniu rikthan swna, katuang rikthan, lungc mak mak. Mi khou tei aniu, mei ganv khou aniu khang group nai the. This is what I Paap sw khou, paap sw sw, taanv khou taanv sw sw, kakhat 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 sw sw bammei hei, kakhat kakhat sa e. Aniu sw bam bam kakhat de. Ana, 50 years. Hei khou tuang taanv, hei tuang, hei tuang party khou, tingkum sw kasai. Ni tuang sw zo, tingkum sw si, sw pa ke, 70 years ago. Restaurant sanai lou ganv khou tingkum dam, sui dam, dam tuang sw guay ki ganv khou. Aniu la tuang ni tuang ni nai, ni ni sw lou rana, tingkum swan, tingkum ni khou tei sw si tuang ni tha, ni tha. Aniu Christian sw ba lau sw ba. Balou ni, balou rana, talou ti sa, talou rana, rap talou ni tuang ni, ni tuang ni sw ba, sw ba tuang ni ba sw ba. Nang ta balou rana, tei rana khai, tei rana khai. Katuang panty ama, katuang kakhun panty na man sw si na sw pai na yes. Oh, ni ta sa lo ni ta. Ni Christian sw ni. Nominal Christian sw ni. Kalun lung sa Christian sw mak rui na. Lungning si Christian sw mak rui na. Aniu Paul rui na advice na sa ni the ke na bo tu. Custom la la ham the ke tu lung mai ni the na. Christian na pa ko tu the si nang ta Christian na sa ko ni. Ravguangc khou program Christian sw tuang kha. Khou rui na, kaling ning sw nang, kasam sa na ni tuang pati, convert sw na tau sa na, kata tik tik bammei tuang, khou pui khang na, khou ram, khou tei convert sw bam ni tha, ni transform sw bam ni tha. Mi tuang Christian kakhou tuang, nominal Christian khat le, traditional sw ni tuang, culture sw ni tuang Christian sw ni tuang, ni ni ni, Ravguangc tuang ni sw tuang, kata sw ni. Akhat rui na, Poubauhmei Jisu Khrista rui na aniu khang katiilou na, Be holy for I am holy, twna na, command sw Khrista rui tiilou. Aniu Christian sw freedom tiilou ni, than ni freedom tiilou e. Thanmei, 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 God Almighty. Revelation khou sa. Mei tuang lat keng ta aniu Paul na, mei tuang bam khou thanmei nunc khou kiu sw twmei sw thay mak the, ni sw ni e the. Thanmei sw ni bam sw thanmei sw thay mak tuang, thanmei tuang zay mak thay mak tuang, san thanmei tuang lulu ta lung thay mak tuang, thanmei tuang kari ta sa thay mak tuang. Hei kumna tuang ni tuang bam swna zay bammei tuang, kahaw ta zay bammei tuang, Christian sw ta sa ni ba khou tuang sa ni e the. RBCC tuang na na sa tuang organize sw bam ta ta bam ni e. Tiki Ravguangc ni khang kakhan lou ni khou ti kam. Tui tuang kan lou ni, Celsius tuang period khou ni khou ni. Asai lou lou ni ta. Lou ni na. Diary khou lou ta kha, date 15, 16, 15, 16 nai. Around sw Baptist Church khou. So and so nunc rui hei rui na, kau, kau ni lou kau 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 ni thai. Aniu rui ni de, se rui. Dong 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 hau ni thai. Kena khat si ai rui na, ta na church ta kum ta ni interest na kau ni thai. Ang khat lu zai bai kau sa kau ni thai. Church ni president kau khat kau kau ni thai, se rui kau la ni kau ni thai. Hei de rui ni e. Kaganv ni the, the, khou sw sa sa na ta. Kaganv ni thu, aniu tiiloumei ganv de ni e. Humanity pi de khou tiilou, mei hei de tuang panty hei lung thai so, mei so thai ke. Mei tuang ganv rui, aniu khang tiiloumei panty tuang ganv de ni. Asei lou ni ta, alou ni ta. Atuang ni khou, pa sw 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 lou khou ni tha. Kalai peng na tuang, transform sw peng na tuang, holy peng na tuang. Swna pui ta ni khou ta pang ma sw tha ni tuang, comfort consider swna, makuatmei ganv, ningtingmei nunc, royalty nunc khang ta, chabuan nunc, kamei ganv khou, Ravguangc thaymei tuang sipai sw khang, royal court sipai sw khang, akhat sw khang, think tank khat sw ni khang ningting nunc ta ni zay bammei khang, Daniel khatni pamei nunc na, Ravguangc tuang ramvai, Ravguangc tuang latpiu commitment sw ni khang, any trials tribulation kummei khang, khatni mei thei tuang na, ding khang ta khou e. Tiki mi tuang Christian tuang ta ganv khou, ai Christian na mei tuang ta patpi na khou, zang zang ding ta zang ai ding khou ta kai, saruang khou ta ta ni, ban saruang khou ni ta na kazi si ta ta khou, Christian tuang saruang ta ta ni chare, Christian tuang saruang kazi si ta ta khou, ram bam guay kazi ra khou, pop culture khou tabui tuang, ban khou culture khou tabui ta ta ni kazi ha khou ta khou, election ta khou campaign ta ni kazi ha ta khou, crusade khou, church khou crusade khou, Facebook ta ni kazi ha ta khou, sara sara khou, mi thei ni ta khou, mansei ni sw khou, mansei na asa tu sui ha ni, kum sui ha, multi purpose ha ni ta le ha, tiki Ravguangc na, you are called to be it. Greek tuang kha ecclesia tuang kha ni ta ni ka ma ni na. Israel tuang citizen na ka ni a e, osi na, katuang Israel nunc guay ta ka bam, ka bam mei ganv khou tei, bam tuang nunc ka bam mei ganv khou tei, ka bam mei tuang sa kan tei, hei tuang Kanan kandih tha, khuay khuay ni nau ni nau, nau tilou ni the na, mei tuang promise land, mei tuang kandih na kan sa kan tei, as tau tau tei, hei bam kandih mung tuang, tuang lungning sw tei, pat ganv khou, mei tuang kandih tei, tam sa pa khou, swmei tei, mei rui na mei, guangmei ganv khou, ta ni hei, tei khou bam sw na mei ni da tei sw tei. Palana, Mousi ta na, dun na, sw ni cho, dun na, katuang na sw e, sw pa. How the, mi ta the, Israel nunc rui Egypt ta rui bam sw na, mei si pa pa ta how tho. Mei ta ma na Christian nunc guay, Ravguangc na tilou tuang, re ma tuang, Ravguangc na sw tuang, ni tha sw tuang, Ravguangc kha sw kamei ta how tho. Mi khang ta ni the ta pa na. Tiki ta pa na sa ruan pai. Swmei nunc guay rui na, khan sa ni ta, ma ma kha khou. Mei tuang pa, kani na bam sw, pa, bam sw, ni kadat lana. Zay lana tei kum ni na kum ni ta sw rana, aniu pa sw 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 ni khou. Mi thei ta ni, Ravguangc tuang zay zay lou lou lou, pa tuang ni khat ta ni thei na ni sw. Khat na ni Christian sw guay. Taanv bam tu ta khang unemployment pai ta crisis ta the. Education problem na bam the. Occupation bam, ta profession bam, job opportunity phu ta, bam, job seek sw ta phu mei ganv phu tau the. Pastor ni keng ta sw ta kau the. Apou nai pastor guay, khang ta na nai ni kau, mei na ko. Mei na pastor guay se sa. Pi bam ru na. Kum kai thau kum lou the na pi bam ru na. Ravguangc zau se pa na sw na na ta. Taanv bam na bam khou ha. Mei tuang taanv, taanv si na mei tuang taanv, corruption bam na ta. Taanv la mei tuang safety line tuang khou taanv bam na ta. Kahu nunc, taanv taanv mei dau. Huayney lou na pastor na khou, guang na pastor ma khou, leader ma khou, kai na pastor na kan sw lou na, sw lou na, huayney lou na tuang sw the. Hei tuang corruption na pastor na sw, sw tuang the. Kumna ta e ni, hei kumna tuang. Ki hei kum ni, open sa ta. Hei tuang se bam thu, than than sai ke, lung than pi rou tu dui, tilou pai pai. Hei kum tu lung bam ni, se bam ni. Ravkai tuang lung bai, kapaeng tei tuang speaker tuang bam, kalam bai tuang ni. Table lung, ravkai tuang lung, tuang tuang, sa pai, kum than bai tuang. Nang tuang lung, pai tuang ti tuang ma, zu zu ram tuang ni. Hei tuang kum ta sw than lau, kum tuang lung ta, kum ta tuang ma sw, pai na ta tuang sa, kum ta na kum sw sa. Ata lung bai tuang, kum tu tuang zai, kum sw than, table tuang ni, hei de. Kalam tu swna, aniu swna sw bai hei. Aniu tuang bam ta ti khou. Hei kum hei khou, hei khou, zai sai ta, zai sai ta, ni ta, ni tuang ta, ta, Sunday khou, pualou, nang nai ta ti ta. Monday ta, ta, nang lu, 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 Sunday khou, nang nai. Kummei thau ni, hei khou, hei khou, hei. Monday to Sunday, hei pa, ta, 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 so. Aniu Christian sw ni e. Zat bai. Manthi mana. Sa ta, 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 sa, ta. Aniu sw sw ni bai ko. Tau ni ki tau zai ni kum ta na ni ki na tau na mak na. Tau lau si mak ni tau, kum ta, ta lau si mak ni ba, ta lau na, na lau na ni, zai kum sw bai na ni. Kapaeng ni, kalung ni, zai ni bai ni. Aniu tuang rasa paeng ni, aniu lung tuang duan tuang, kakhui tuang paeng ni sw than khou, sw ni. Asai ra khou ni pha lau ni responsibility lau ni, kalung ni responsibility lau ni. Ni tuang ni tuang ta, ni tuang ni tuang ni tuang sw. Kathiak kani tuang pa, kahau tei, pop culture tuang, lung sa bam ta, kasi si bam ta, lung kahau ta. Tiki hei tuang di tuang hei, hei tuang khat, bai na ani ni tei, than ni tei, hei khat kahau de. Mi phaan tei, mi phaan tei, mi zang mi phaan, mi zang mi phaan sw de. Ravguangc tuang result khou. Apology na, Poubauhmei na. Nangniw ta tu lou hei sw e. Azu kau, ni Poubauhmei Jisu Khrista ta tu lou hei sw e. Ravguangc rui ni khang ni thau lou pa tei. Kalam pi ni thau sa na, mi phaan tei ka, ki thu ka, ki thu ka lou ni tu, katuang zauzian tei ni, mei khang ni sw sw, mei sw sw, best ni tu. Kasai rou, koi na ni. Mata khat na mak sini, dui na tuang panty khou, ni sw buan sw sa ni khang, mei tuang practical bai, mei tuang artist ni tuang kana sa khou, youth sw buan ni the, mei tuang banner khou, Ravguangc tuang zan sa ni tuang doi ni, ani kan sa bai sa. Aniu sa na ba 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 mei. Aka openly, pung sw sw ba mei, pung sw sw ba mei, sw sw na ba mei, Ravguangc tuang zan sa ni. Ta Madhya Pradesh khou. Nang pu bam bam khou. Ni lu mei tu Madhya Pradesh khou. Kerala Church khou, Mahatma Church khou. Missionary school khat khou. Asau school ni e. Thau ta na na ka fellowship tu lo khou na ni North East ni khou tu ni ma. Nang na ga tu festival tu ta na tu so khou e. Sai khou Madhya Pradesh khou e. Rani ma kum ta ra ka khou ka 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 police charge ka ka sa. Hei khou society khou ni tu ka khou ma lu ni the. Sa ta ka family khou ka sa ta ka. Hei khou tu persecution khou tu ta ni ma tham tham khou mei ga. Asai ni thau sa sai ka ta ta ni thau sa ni tu ta ni khan ma. Asi thau sa ma ni tu. Khou mei tei ka khou sini ni na zu sini zu ni tu the. Ka ni tu ta. Ravguangc tuang zauzian, kaganv tuang ni thau, tuang zauzian,